มาแล้วแย่จังเลยแย่จังเลยเควสกระดองมันช่วงนี้คืองานเยอะแล้วก็แบบไม่ค่อยสบายบ้างแล้วก็สภาพจิตใจยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็เลยวันนี้เพิ่งจะดีขึ้นหน่อยยังดองไว้ถึงพาร์ทไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอีเวนต์ก็มาแล้วแบบบางอีเวนต์ผมก็เลยทำนอกไลฟ์อะอย่างเช่นในอีเวนต์ขุดสมบัติอะผมไปทำนอกไลฟ์มาแล้วแต่ว่าอีเวนต์ล่าสุดยังไม่ได้ทำเลยเควสโลกก็ไม่ได้ทำเลยโอ้ยดองเยอะจัดเลยเย่เลยฉันวันนี้อะเดี๋ยวนะเช็คแป๊บโอเคคือแบบช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อาทิตย์หนึ่งไลฟ์ทีแล้วก็แบบเบิร์นเอาท์บ่อยมากกว่าจะสภาพจิตใจกลับมาคงที่ได้ก็เลยมาไลฟ์วันนี้ซะเลยตายเควสแต่ละเควสยิ่งยาวๆด้วยต้องใส่เควสโลกต้องแบบเน้นสกิปละเพราะว่าเควสโลกเนี่ยมันไม่มีเสียงพูดก็แบบอ่านไปผ่านๆน่าจะได้มั้งแต่เควสเทพเจ้าอาจจะนานหน่อยAd Astra Abyssosk. Welcome to the Adventurers Guild. ตายรับไอ้ของสำรวจกันซึ่งไม่รู้พื้นที่สำรวจมันก็มีแต่ตังกับวัตถุดิบส่วนใหญ่เลยฮะไปไล่เคลียร์เควสนี้ให้เสร็จก่อนหรือว่าทำอีเวนต์ดีวะเนี่ยเควสคนแรกไม่ได้ทำเลยไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำนี่มันเรากลายเป็นสายดองไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยหรือว่าเราทำอีเวนต์นี้ก่อนดีวะวันนี้เราน่าจะไลฟ์ได้ยาวๆแล้วมั้งเนี่ยสภาพจิตใจก็มาโอเคแล้วก็จัดไปคือจริงๆก็เล่นเกมบ่อยนะแต่ว่าพอจะไลฟ์รู้สึกเบิร์นเอาท์เอาดื้อๆเลยซะงั้นอ้าวแล้วลิฟต์ก็ขึ้นมาเยี่ยมนักวิชาการดูไลฟ์ควบ2 ช่องเลยนะฮะดูช่องไหนเนี่ยช่องรับดูอาร์ติแฟกต์ฮูกฮักเปล่าให้เดานะพอรู้สึกว่าฮูกฮักก็เปิดซุ้มอยู่
วันนี้ แหมเดาถูกด้วยวะ ช่องนั้นเราแบบก็อยากฝากกำแพงนะ แต่ว่า ตังค์ไม่มีแล้ว เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า จริงๆตอนแรกก็แอบไปโผล่ในช่องแชทบ้างนะ แต่ว่าช่วงนี้เรารู้สึกว่าขี้เกียจนี่ไม่รู้ ยังดีที่เควสแบบนี้มันสกิปได้นะมันเป็นอีเวนต์เราไม่ค่อยซีเรียสเท่าเนื้อเรื่องแบบทั่วไปไม่ได้รอดูคิวตัวเอง รอประเทศแชทแกงหูหัก เหมือนกันเหมือนกัน ชอบดูประเทศแชทแกงจริงๆนะบางทีมันปั่นดี ไออีเวนต์แบบนี้อยู่แล้ว น้ำยาโพชั่นอีกแล้วฮะ another test subject รูปประกอบต้องเป็นนักเดินทางกับดาบดาวเบลดในมือของเขา ทดลองใช้ตัวละครครีซิงคิวคอเล่โคโคมิ มันฟิกตัวละครนี่หว่าอีเวนต์นี้ครีเบอร์เจียนเหรอ บิวอะไรวะเนี่ย ใส่อะไรวะเนี่ย สีไฟวิดซิตแซก2 น้ำ2 โนเบส4ไม้4 โอเชียนถ่ายรูปจุดอ่อนเหรอ ยังไงวะ ยังไงวะ อ้าว งี้นี่เอง อ๋อ Witness the power of Gua. Rain out. La la la. อ
Hold the line. อ๋อ อย่างนี้ กด T แล้วกด E อุ้ย เกือบ โรเทชันมั่วหมดแล้ว โอเค กด T แล้วกด E อย่างนี้นี่เอง โอ้ระเบิดทีละ180,000เลย แรงจังวะ Let me read you a verse. Know my sword. Allow me. Now you're โอเค มุมนี้แจ่ม ไม่ใช่ เอ้า ได้ achievement เลยวะ หันเริ่มยิงก่อนเสมอ Rebuild. ไอ้มุกสตาร์บอลกับอีเดน่าโจนี่วะ Witness the power of your walk. ไม่ใช่ เผื่อกด enter ทุกทีวะ Practice on for size. อ๋ออย่างงี้ แล้วระเบิดทีเป็นแสนแหละ อย่างนี้ ทำไมเรานึกถึงอันติแคสซดี้วะ It's high noon draw อะไรทำนองนั้นแหละ โอเค พอเข้าใจอีเวนต์นี้ละ It's high noon แต่เราก็ยังชอบเรียกติดปากชื่อเดิมนะ คือเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแคสซดี้ตั้งนานแล้ว แต่เราก็ชอบเรียกเขาว่าแมคครีเหมือนเดิม It's high noon แล้วก็ ดาเมจ200,000เนี่ยนะ Stand with me. into the wind. Right here. Right now. Emerge. เมื่อกี้เราได้อันนี้นะแค่1,500 คะแนนก็ได้แล้วอะจริงๆนะจับจุดอ่อนให้ได้30 แห่งในการท้าทายครั้งเดียวอีเวนต์โคตรง่ายเลย เล่นเอารางวัลครบก็พอแล้วอันนี้ปลดแล้วอีก3 ชั่วโมงตี3 1 2 3 4 5 6มี7 อันค่อยรอตี3มาทำอีก ทีนี้อันนี้ก็ครบแล้ว โอ
เอาเควสนี่ให้จบกว่านี้ไหมตู้แทนนารีก็จะไปแล้วเนี่ยแล้วคงข้ามยาวๆเลยเนี่ยเพราะว่ากันยูกับโคโคมิก็มีหมดแล้วจริงๆก็อยากได้โดรี่นะแต่ว่าแบบมีการันตีแล้วไม่อยากเสี่ยงอะอยากข้ามไปเทพไม้ไปเลยตอนนี้เรากดไปกี่โลแล้ววะเช็คก่อน40 โลมีการันตีเอาละต่อมาเอเควสเทพเจ้านี้อะยังดองถึงพานี้เลยอีก5 โลซอฟพิตตี้ข้ามยาวไปหาน้องดีโลฮะมีการันตีเหมือนกันสินะก็ถ้าอวยก็จัดไปเลยอย่างเงี้ยCome and have a good look yourself. Traditional spices of the highest quality, made with pride and experience. You've got a deal. I can't thank you enough for always looking after my business. Believe me, I'm not making this up. Several Aramite mercenary groups are nearly in open conflict, but does the core of 30 care? And that's not all. Did you know that... Wow! Talk about hurly-burly! This place is busy! Well, guess that's only to be expected for the largest port in Sumeru. Maybe it's because of what Dia told us earlier? Ooh. Let's get our bearings so we can start looking for leads. We know that whatever the Academia lost is related to the gods. Osfa told us to try posing as Academia students while asking around. Paimon checked the Akasha on the way here, and the Academia doesn't seem to have any research facilities in Port Ormos. Paimon doesn't get it. Won't we look even more suspicious going around saying we're Academia students and asking about the stolen item? ปลอมเป็นนักเรียนไปสืบข่าว Well, given all the people that come through here every day, if there's any information to be found, Paimon bets we could find it in the market. เรียนจังนะหรอเจ้าของร้านตัดเย็บเอลแฮม Welcome. How can I help you too? Hi there. We would like to ask you a question. Do students from the Academia ever come to Port Ormos? Of course. Especially around this time of year. Students from Sumeru City that are about to graduate often come to Port Ormos to cut loose a little. Many people often talk about how hard it is to get accepted into the Academia, let alone graduate. But those who finish their studies and go on to become full-time researchers at the Academia have it even harder. Sure, we may not be Sumeru City, but Port Ormos offers beautiful scenery and a stress-free environment. Some even say it's good luck to come to Port Ormos, so students and researchers come flocking here when things get to be too much at the Academia. สถาบันอะไรวะเข้ายากออกยาก You see over there? Those are students from the Academia. They've been looking worried and miserable ever since they got here a few days ago. If you ask me, the life of a merchant is better. So long as the Akasha teaches us what we need, then... Those students seem to be discussing something. Let's see if we can listen in. แอบย่องไปฟังเลยนะ It's no good. I've tried asking around, but I haven't been able to learn anything useful. Not to mention that a bunch of scary-looking Aramite mercenaries have been posted along the streets now. There's been a lot of fighting between the different Aramite factions in Port Ormos.
If we choose to move on our own, then it would be wise to steer clear of them. Especially the group that's constantly shouting some stuff about the Scarlet King and some resurrection. I've even heard that the Citadel of Regzar is starting to get fed up with them. They're called Ain el Akhmar. Today, I heard that the thing we're after might be in their possession at the moment. ชื่ออ่านยากจังอ่านออกอักมา Wait, come again? Don't you see? Many of the Eremites in Port Ormos deal with trading this kind of thing. They're usually pretty wary of outsiders, but not so with students of the academia. I've heard that Ain el Akhmar likes to set up shop at the Jafar Tavern. Supposedly, if you're willing to part with 500,000 mora, they'll give you info on anything. โอ้ซื้อข้อมูลด้วยใช้เงินตั้ง500,000 มอลลาร์เลยวะ Wait, did you say 500,000? If information alone costs that much, then how could we ever afford to buy what we're looking for? I wouldn't worry too much. Our field of research is very niche. Who else could possibly be after that kind of shady knowledge? I bet it's practically worthless to anyone aside from us. Well, I guess that makes sense. Then the only thing left for us now is to find a way in. Why don't we all just pool our money together and pay for the information? Whoa! Did you hear that? A niche field of research? And shade? So, what's our plan? ไปหาจากคนตระกลุ่มเอเลไมต์ไปภัตตาคารเดจาฟา Wait! Didn't you hear what they just said? Buying information is going to cost us 500,000 mora! Have you... Oh, alright. Paimon never thought she'd agree to parting with that kind of mora. สุดท้ายก็ไปภัตตาคารอยู่ดีเยี่ยมเลย วาร์ปเอาดีไหม หรือว่าวิ่งไป วิ่งไปนะมั้งจริงๆนีโร่ก็อยากได้นะ แต่ว่าแบบพอไปดูเกมเพลย์ก็เหมือนว่ามันกับข้อมูลที่ลีกมาเนี่ยมันเหมือนว่ามันต้องเล่นกับทีมมาเฟืองอย่างเดียวเลย มันเลยรู้สึกความยืดหยุ่นมันต่ำไปนะ ส่วนไซโน่เราเฉยๆเลยว่ารอเทปไม้เดียว This is the place we heard those students talking about. กว่า Let's จะ find มา a seat somewhere and see if we can spot. กว่าเทปไม้จะมาก็น่าจะ 3.2 แล้วมั้ง Oh, you've arrived. Please take a seat. So, they think that they can go toe-to-toe with the boss? Ha! Once we reclaim the power of the Scarlet King, they'll be the first that the boss punishes. They're nothing to be afraid of. Our main rival now is the Caracal Battalion. How can the Caracal Battalion compete with the boss when they're nothing but a bunch of money-grubbing opportunists out for a quick mora? Yeah, with Boss's fervent devotion, he'll be able to use this power to bring our god back this time. All these guys talk about is the Scarlet King. So they're probably the ones we're looking for. Greater Lord Ruka Devata. That traitor and her followers must not be spared. The day will come when the Scarlet King exacts vengeance on Sumeru, and all of them shall be punished. คนทรยศอย่างท่านหญิงลูกคาเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ เขาต้องพูดถึงอะไรกันเนี่ย Yeah, Paimon was wondering what they meant too. We should ask about that if we get the chance later. เดินไปถามตรงๆเลยเนี่ยนั่นเรา Huh? Who are you? What do you want? ฉันเป็นนักเรียนสถาบัน What's a student from Sumeru City doing in Port Ormos? Ah, well, if it's info you want, you've come to the right place. The question is, can you afford it? 500,000 มอลลาร์ Paimon can't stand to see so much more ago. There's... Here, this is the merchant's address. Whatever you're looking for, you'll find it there. Well, what are you waiting for? ค่าข้อมูลนี่ตั้ง 500,000 มอลลาร์เลยเนี่ย We heard you mention the Scarlet King just now. We're actually interested to know more because... Fine. Since you've already handed over the Mora, I guess I can throw in a little extra info. As you can see, members of Ain al Akhmar are devout believers of the Scarlet King. Years ago, the Scarlet King founded the great desert nation that was our homeland. It was an advanced civilization,
far beyond anything you'll see in present-day Sumeru. บ้านเกิดที่ทะเลทรายเจริญกว่าซูเมรุ The Scarlet King was the rightful god of wisdom, but he was betrayed by a companion he trusted. She even stripped him of his title, God of Wisdom. So, you mean the traitor was... Greater Lord Ruka Devata, yes. That shameless wretch destroyed the Scarlet King's civilization, and our ancestors were forced to flee to this land where we were made to suffer the tyranny of our enemies. แต่ว่า Furthermore, แดน she นี้ไม่ถูกกัน conspired เหรอ with the academia to cover up the truth of her actions and create the merciful and benevolent facade for which she is now known. Ugh, just thinking about it sickens. But the story doesn't end there. Oh no. The Scarlet King isn't truly dead. Mark my words, our god shall return. And when that day comes, all followers of the traitor and all the desert dwellers who have forgotten their true god will suffer retribution together. If what I'm saying makes you shiver with fear, it might not be too late for you to become a believer of the Scarlet King. I don't have anything to say to you academia people about that. I think this conversation has reached its end. Not just yet. This man is a fraud. อ้อตัวละครนี้ You again? Deranged academia lunatic. Yes, it's me again. I already warned you that if you weren't willing to sit and discuss things with me, I'd take measures to make things uncomfortable for you. มาสะเทศเลย เชื่อเลยเนี่ยใครทำชื่อแม่งอ่านยากจริง Listen to me. That address he gave you is fake. Or at least, you won't find a merchant waiting for you there. This group has been boasting all around that they can provide information on a certain item as a means of luring people into their territory. จะหลอกเราไปอีก Once you show up, they keep up the act until they have hard evidence that you want to purchase said item. Then they use that to squeeze you for all the more you're worth. Hey! Shut it all, Hatham! What are you playing at, trying to ruin our business like this, hmm? I told you the other day. I wish to discuss my terms with your boss. Ha! The boss made it perfectly clear that he won't negotiate with you. Yes, and in no uncertain terms. But that was then. It does not preclude him from changing his mind in the future. I'm warning you. Don't push us, or this could get ugly. We don't usually get rough with people from the academia because it just complicates things. If you're suggesting that we escalate this from a verbal exchange to a physical one, I accept. After all, even the Archons used war to negotiate the ownership of TwT. If, on the other hand, we can't agree on any means of negotiation at all, then I'm afraid my next course of action will sting a little more than the mere falling through of a few business deals. I will jeopardize the Eremite's reputation, which I know you value above all else. I am quite confident that if I began to take such action, your boss would willingly approach me himself. Also, a word of advice. I suggest you tell your boss exactly what happened here today. Otherwise, he might blame you for not telling him in the future. เหมือนตัวนี้มันเคยได้ยินในข่าวลือนะว่าจะมาเป็นดาบเล็กธาตุไม้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกี่ดาวนะ อาจจะ5 ดาวมั้งในชุดเท่ซะแบบนี้ What did you say? Consider this. Have I ever failed to follow through on my word in the past? แต่ตกลงชื่อเขาอ่านว่าอะไรเนี่ย เอาไฮตัมหรือเปล่า มีวิชั่นธาตุไม้อยู่ข้าง This guy is really out of his mind. Okay then. If you really have a death wish, let's meet a week from today. The pier in front of the Pharos Lighthouse, 4 o'clock in the afternoon, sharp. Don't expect us to hold back. ๆ ยิ้มเท่เลยว่ะ Not so fast. First, you return the 500,000 mora to them. เอาเงิน500,000 มลลาคืนได้ด้วย Please, I beg you, don't provoke them. We can't afford any trouble with this crowd. They haven't even paid for their food yet. Mr. Iman, there appears to be fewer staff in the restaurant recently. Someone who chooses to do business with a group like that really can't afford to get so flustered the instant someone confronts them about it. Consider the meal compensation for our silence. I'd say you're getting an excellent deal.
ค่าเข้ามือเดียวถือเป็นค่าปิดปากพวกเราถือว่าถูกมากแล้วนะ Whoa, did you see that? He not only got us our Mora back, but sent the Emirites running too. Plus, he seems to know a lot about what's going on around here. Let's catch up with him and ask him. He went that way, after him. เอาละเราต้องตามเขาไปสินะ Wait up! It's Al-Haytham, right? All Hatem เข้าใจละต้องอ่านงี้จริงๆ All Hatem What do you want? No need for thanks. My goal was to get to them, and you two gave me just the opportunity I needed. We're even. Oh, I advise you to keep your distance from them. Since they weren't able to make off with your Mora in the end, they might harass you again in the future. All right. Goodbye. Hold your horses! We still have something to ask you about! Since you tore through their scam right in front of them, you must know the real story about certain something, no? Who exactly are you two? And why are you inquiring about that? ฉันเป็นนักเรียนสถาบัน Student. Right. Look, you should know that those thugs conducting business with you had nothing to do with your lie. Oh, yeah! She's really strong! Weren't you saying something about a physical exchange? We can help with that. She doesn't even have a vision. Forget it. Maybe not, but she can still use elemental energy. Otherwise, there's no way we'd go asking for info from from guys like that. Those hot-headed thugs are definitely gonna bring a lot of backup for your next meeting. Even if you don't go alone, you won't regret taking us with you. All right. I accept. Got a pen and paper? If you're searching for someone who sells that kind of merchandise, I'll give you one of their addresses, and you can try your luck. We'll reconvene at the appointed time by the pier. It doesn't matter if you show up or not. So, since you were happy to give us this merchant's information, does that mean you can tell us exactly what we're after? You were willing to part with 500,000 Mora for something and you didn't even know what it was? Okay. Well, if you truly are as skilled as you claim, then you can beat the answer out of them when they become hostile. สุดท้ายก็ให้เราไปตบพวกมัน Look, if you've been making inquiries, then you have to know something by now. Tell me what you know so far, so I don't waste time repeating information. We know it's connected to the academia somehow, and that not only do the Eremites deal in it, but some students want to get a hold of it too. You know almost everything there is to know, but you're unable to compile this information because This is what you've been looking for. นี่คือสิ่งที่เราตามหา Paimon can't tell what it is. It looks like... This is a knowledge capsule. To put it simply, it's a vessel that can store a fixed quantity of canned knowledge. It's like a miniature Akasha. มันคือผลึกความรู้แหละเนี่ย Anyone who links it to their personal Akasha terminal instantly becomes privy to its contents. Correct. Anyone. Unlike the Akasha, which heavily regulates who can access what information, knowledge capsules confer their contents without any requisites. งี้ป้อนความรู้แบบ ป้อนข้อมูลข้อสอบโกงข้อสอบได้เลยมั้งเนี่ย ไม่น่าใช่แล้ว That's amazing. It's essentially a convenient and harmless vestibule for knowledge. Unfortunately, it's illegal in Sumeru to privately possess or trade them. They were created as a means for scholars to transfer knowledge gained from Irminsul into the Akasha, and are intended to be destroyed immediately after use. But despite strict regulations, some of these knowledge capsules will always escape destruction. After all, there will always be those in this world who are dissatisfied with life as designed for them by the Akasha, and over the past century, a wide variety of canned knowledge has been leaked from the academia. Now,
In Port Ormos, the valuable ones are a means to Mora for the Eremites. Meanwhile, those which the Eremites deem to be useless to them occasionally prove useful to the common citizens and hapless academia students. Well, I think that about sums it up. ฉันได้ยินมาว่ามีอะไรหลายอย่างหายไปจากสถาบันดูเหมือนผลึกความรู้บางอย่าง So that's your true objective. With our current arrangement, I don't believe I can offer an answer. You're still resolved. Fine. Let's talk somewhere with fewer people. เราต้องเอาเควสให้พระเจ้าก่อนแล้วอะแล้วก็เควสโลกค่อยทำตอนไหนก็ได้แบบนอกไลฟ์หรืออะไรก็ตามก็ได้อาจจะสกิปเร็วๆก็ยังได้เลยเพราะว่ามันไม่ได้แบบไม่มีเสียงตัวละครพูดอะ ก็แบบ Let's continue our เรื่อยๆ conversation here. If you wish to learn more เรื่อย about ๆชิ the วๆ knowledge ไป capsule that the Academia lost, then you must help me with something. I need you to find someone named Dory, a traveling merchant. นี่ไงโดริรู้สึกว่าโดริจะเข้าตู้หน้าเนี่ยแต่ว่าผมก็ไม่กล้าเปิดเท่าไหร่เพราะมีการันตีไว้รอตัวละคร5 ดาวตัวใหม่ๆแล้วก็แบบผมว่าจะรอเทพไม้อะก็เลยคงข้ามไปก่อนอะไม่งั้นแบบมันจะมีอารมณ์ประมาณว่ากดเล่นสัก1 โลแล้วแบบเสียการันตีไปก็ดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะ Unlike the peddlers who hawk inferior knowledge capsules, she often has quality goods in stock. Some say that as long as there is profit to be made, there is nothing she won't dare to sell. She's guarded against people from the academia because most of her wares don't comply with academia regulations. I think she blacklisted me. I met with her informant, but it soon became clear that they had no intention of letting me get any further. Become one of Dory's customers and earn her trust. This is my condition for further collaboration. Why do you want us to meet with her? Until you complete this task, you don't have question privileges. Fine. So how do we go about doing this? You two are outlanders who haven't been here for long, so Dory should view you as safe clients. I'll give you the informant's address and their contact password. Beyond the password, though, I have no way of knowing what other tricks she might have up her sleeve. You'll have to improvise. This is kind of nerve-wracking. The true challenge begins after you meet her. She has a keen nose for Mora and a shrewd eye for wares, and she only likes customers who she deems to have good taste. I'll prepare some funds for you. Buy her highest quality wares and earn her approval. What? We only just saw a knowledge capsule for the first time. We don't know how to tell which ones are good and which ones are bad. That's true. Have you two heard of elemental sight? Oh, that's a surprise. ใช้ที่สัมผัส Here ท่า are ได้ two knowledge capsules. Tell me, can you detect any difference in their quality? They look the same to Paimon. Try inspecting them with elemental sight. อันซ้ายนี่ออร่ามันชัดเจนเลยวะ Did you see anything? ทางซ้ายสว่างกว่าหน่อยหนึ่ง Rumor has it that higher quality knowledge capsules generally appear brighter when viewed through elemental sight. That's because knowledge originates from Irminsul, the root of Dendro power itself. The more powerful the knowledge, the richer it is in Dendro energy. However, some canned knowledge with a high concentration of elemental energy is of little use in contemporary times, so those capsules are of little value. Using elemental sight is merely a stopgap measure, but it should suffice for earning Dory's trust. That sounds pretty impressive. Here's a sheet with the informant's location and contact password, and here is the mora for purchasing canned knowledge. Don't be cheap. You'll need to spend to catch Dory's eye. If there's any mora left over, just keep it. Oh, and be sure to exercise some caution. There have been Matra present in Port Ormos lately. Your efforts will be for naught if they catch you. Matra? เจ้าหน้าที่มาตรา
They belong to the Academia's regulatory body. They also handle cases of illegal canned knowledge transactions. Like the Matra are razor sharp. You're in for nothing good if they lock their sights onto you. If you two want to back out, okay, then we have a deal. If you succeed in your dealings with Dory, come find me at the Wikela Funduk. โอเคเราจะได้ไปเจอโดรี่ตัวจริงไหมเนี่ย Dory's informant is a traitor near Old Ormos. Let's follow these instructions and try to get in contact with him. เอาละ Hello. What are you two looking to buy? Wait, are you sure you're remembering that right? Paimon doesn't think it was that on the paper. What a unique palette. We have unripe hara fruits, but we usually keep them in the back. I'll have someone escort you. Following the paper got us past the first round. Ronak, these two want to buy unripe hara fruits. Show them to the warehouse. Got it. You two, please follow me. สรุปมันเป็นรหัสลับ You two have a fascinating fashion sense. We haven't seen a customer wearing a Sumeru rose for quite some time. เห็นนะของเควสเมื่อกี้เราได้อะไรสักอย่างมาตารางรหัสลับมาซื้อฮาลาฟูดแบบไม่หวานเลยสักนิดต้องการซื้อเพื่อความรู้สมิงเข้ายาวคือเจ้าหน้าที่มาตราของถูกหนูเอาไปของถูกขายไปแล้ว มันเป็นรหัสงี้เลย Hold on. Let me think. Sumeru rose means common merch. No, look again. We're obviously wearing morning flowers. นี่เดี๋ยวนะสวมดอกไม้ไว้อะไรต้องการซื้อเพื่อความรู้สวมซูเมรุโรสต้องการซื้อสินค้าที่ซื้อขายได้ในตลาดหนูก็คือลูกค้าเป็นความหมายลาดอย่างเงี้ย My mistake. I do apologize. That pop quiz sure was scary. The warehouse is up ahead. Please follow me. 3 ห้องบนผมก็ใช้ทีมเทเซอร์ไฮเปอร์บลูมอยู่นะแต่ก็มอนมันอึดอะได้เพราะมอนเวฟแรกๆอะมันอึดจัดเลยอ้อตายละต้องทำเควสอันนี้ก่อนวะเชี่ยดองไม่ได้เลยอะตอนแรกคิดว่าจะทำอันนี้ทีหลังแต่ว่ามันต้องมาทำอันนี้ก่อนวะแย่วะ Port Ormos is pretty great. There's so many new and interesting things. Not to mention all the tasty food. Sumeru's largest commercial port sure lives up to its name. Look at all the merchants. And then... How did things end up like this? All thanks to your artistic license. That's how. But when I finished the prototype Aranara yesterday, you agreed that the kids would like it. Well, I never thought they'd dislike it so much. Oh, what should we do? Whoa. Yeah. Compared to everyone else, they seem really down in the dumps. Let's go find out what's going on. Hey there! Paimon's name is Paimon, and she's a traveler who was just
I noticed you two a moment ago. Welcome to Akara Crafts, the best toy store in Port Ormos. At least for now. What's bothering us is this prototype Aranara. To start with, could I get your opinion on it? Prototype Aranara? You mean this wood carving here? It looks like a mushroom monster to Paimon. Oh, there we have it. The verdict is in. What a headache. Not the first negative feedback we've had. So, what exactly is a prototype Aranara? So for context, Aranara are magical creatures in Sumeru fairy tales that live in the forest. For the store's 20th anniversary, we plan to release a series of hand-carved toys based on the Aranara stories that kids know and love. This is a prototype we made to get an idea of how they would react. But when we put it out there, the reaction was not quite what we'd anticipated. They thought it looked like a mushroom too, huh? No, worse than that, actually. I can't quite describe it, though. And I'm also not very good with kids. Maybe you could ask them for yourselves. This is not an Aranara. No way. I've read Uncle Tanja's Aranara and the Ill Little Fungus. It says that Aranara are supposed to be chubby and squishy. Toys do look better when they're round and chubby. Uncle Tonder said in Aranara's vow that you can deceive the eyes, but you can't deceive the heart. This carving makes me feel lost and confused inside. I don't think the creator put his heart into it at all. It's nothing like an Aranara. Ooh, didn't put his heart into it, huh? Cassid and Alia didn't like this carving, but I think it's okay. It doesn't look too happy, so it's kind of pitiful in a cute way. น่าดูเศร้าๆมากเลยแต่แบ็คไฟสตรีมนี่ขี้เกียจเล่นจริงๆคือช่วงนี้ผมก็แบบอยู่แต่เกนชินเงี้ยแหละแล้วก็แบบแต่บางทีก็ไปเล่น Overwatch บ้างบางทีก็ไป Iron Sight บ้างนะแต่ช่วงนี้แบบก็มีแอบไปเล่น AVA Global เหมือนกัน แต่ก็ AVA Global ก็ผิดหวังเปิดตัวได้น่าผิดหวังมากคอนเทนต์ตอนเปิดแรกๆน้อยและสมดุลบาลานซ์แปลกๆยังไม่รู้ Yeah, so I would totally ask my dad to get it for me, if it wasn't meant to be an Aranara. Oh, well, that took a sudden turn for the worse. We asked the children for their opinions. Oh, how did it go? Has it maybe, grown on them at all? Oh, this is such a shame. Why isn't Tanger back from Gandharvaville yet? Oh, the kids kept mentioning an Uncle Tanger too. Uncle Tanger is a famous children's author here in Port Ormos. He wrote quite a few stories in the past, but none of them were popular among children. But around a year or so ago, he suddenly had a eureka moment or something, and suddenly the children loved every one of his stories. That's right. My little Ghaffari loves his stories too. The whole reason we decided to make these carvings was because we saw just how popular the Aranara are among children. We asked Tanja for guidance, but right after he agreed, he went off to Gandharvaville with his son to look for inspiration. We were running out of time, so we had no choice but to carve an Aranara based on our own imaginations. As you can see, this was the result. Oh, we have to do so. Hey! Since you're the famous traveler, could you do us a favor and look for Tanger and Gandhar? He doesn't have to come in person if he's too busy. Please, if only to put a smile on the children's faces. And, of course, you'll be well compensated for doing us the favor. They seem pretty desperate. Let's help them out. To see the kids smile. Yep, let's...
สงสัยต้องรีบเคลียร์คิวเกนชินก่อนแล้วอะสงสัยต้องรีบเคลียร์คิวไลฟ์เกนชินแล้ว ถึงจะแบบไปเล่นเกมอื่นได้เลยต้องที่ไม่ต้องกลัวว่าจะดองอะไรแล้ว หรือบางเควสอาจจะต้องทำนอกไลฟ์อะแต่แบ็คไฟนี่ขี้เกียจจริงๆ เห็นว่าเซิร์ฟสตรีมมันเห็นว่าเซิร์ฟสตรีมมันไม่มีเซิร์ฟเอเชียมั้งแล้วก็มีคนอยากได้เซิร์ฟเอเชียเพราะคนแถบเอเชียเล่นแล้วแบบปิงเยอะมั้งถ้าจะไม่ผิดก็ไม่แน่ใจแต่ช่วงนี้คือผมก็เล่นเกนชินแล้วก็ลองมาก็อาจจะไปเล่นไอรอนไซด์หรือ Overwatch แต่ Overwatch นี่รู้สึกว่าเดี๋ยวรูทบล็อกมันเอาออกแล้วนี่แล้วมันจะแล้วก็เดี๋ยวก็กลายเป็น Overwatch 2แล้ว อาจจะไปสิ่งในนั้นก็ได้หรือมันก็อาจจะต้อง Tanger's supposed to be here in Gandharvaville looking for inspiration. But how do we find him? แต่อีกใจก็คืออยากหาเวลาไปหัดเล่นวาโลเหมือนกัน หลายใจจริงๆเนี่ยจนไปไม่ถูกเส้นทางเลยเนี่ย Should we yell his name at the top of our lungs? Hey, buddy. What's your name? What are you doing here all alone? Do you live in Gandharvaville? Regardless, don't worry. As a trainee forest ranger, I'll do everything I can to help you. จริงๆเราเจอคอนเล่มาก่อนหน้าแล้วนี่วะ Hi, Miss Forest Ranger. I'm Rozzy. Don't mind me. When people say don't mind me, what they really mean is don't worry about me. Hey, don't cry. What's wrong? Huh, that voice sounds familiar. Paimon's heard it somewhere before. เสียงคนเล่ Oh, it's Kale! And a child who seems to be upset. Oh, let's go say hi. ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยนะอ๋ออยู่นี่เอง Hi, Kale. How have you been? Paimon and Traveler. I've been doing pretty well. We're here on an errand. We heard your voice, so we thought we'd come ask you for help. You seem kinda busy, though. I'll be fine. You go help them first, Miss Forest Ranger. I'm okay, really. The sand got into my eyes, that's all. What a well-mannered child. Sand? There is not a lot of sand in a forest. You keep saying you're okay because you don't want us to know what you're upset about, right? Maybe. That's exactly why you have to get it off your chest. Here's a trick. If you're keeping a secret that bothers you, you can try telling it all to a tree hollow. A tree hollow? Yeah, a tree hollow. Do you know Tanja's stories? The Aranar living in the forest will patiently listen to every word children say. Maybe there really are Aranar living in the tree hollows that will listen to you. You like the R&R stories too? ชอบอารานาล่าเหมือนกัน Of course, I love them. Oh, people who like R&R are the best. Okay, I'll try telling my secrets to a tree hollow. Thanks. Aw, you're just exaggerating. Anyway, I'm trying to be like my friend, who always does her. So, how are you doing? Feeling any better now? The forest is very dangerous, so how about we stick together? Sure. Wow, Kale's so good with kids. Well, helping children who are lost in the rainforest is all part of a forest ranger's duty. So, what was it you wanted help with? You're not lost too, are you? เล่าเรื่องกุ้มใจของช่างฝีมือ Okay, so you're looking for a children's author from Port Olmos called Tanja. And he's here in Gandharvaville, looking for inspiration. Wait, when you say Tanja, do you mean the Tanja? That's right, Uncle Tanja.
Tanja. So he's in the area? Looking for inspiration for a new story as we speak? This is amazing. Could you wait for me for a second? I'll run. I've always been curious what the man behind those incredible stories is like in person. อัศวินที่ถูกขังอยู่บ่อยๆ คลีหรือเปล่าเนี่ย โดนจีนจับขัง นายน้อยของสมาคมธุรกิจขนาดใหญ่ สิงชิวเปล่าเนี่ย หงุดหงิดแล้วถอด MC ไม้ออกแล้วใส่สิงชิว Tanja's just a normal guy. Even so, he must be more creative than most people. Wait, hold on. Razi, do you mean you've met Tanja before? Mm-hmm. He's my dad. MC ไม้รู้สึกว่า เวลาไปเล่น3 ห้องบนเนี่ย มันชอบทำไงให้ตัวโลมานั้นมันเขาเรียกว่าโลมาใช่ไหมเห็นช่องหูค้างชอบเรียก มันชอบชะงักแล้วมันก็กระเด็นถอยออก สตัน Your dad? Tanja's your dad? As in you're Tanja's son? Uh-huh. Ah, Paimon sees. That guy at Akara Craft told us that Tanja brought his son along with him. So he meant Razi. Why are you here on your own though? Did you and Tanja get separated? We had an argument. Oh, in that case, we should take you back to Gandharville first. Then we'll look for your dad and tell him where you are. No, I'm good. Thanks for your advice, Kale. I'm not so upset anymore. Come with me. I'll take you to him. Yay! Thanks, Razi. Paimon thought we'd be spending the whole day looking for him. Oh my gosh. I can't believe I'm actually gonna meet the Tanja. Oh. คนเล่นตื่นเต้นเว้ย แล้วแค่จบพาร์ทนี้ก็ได้คอนเล่มาใช้ฟรี So Tanja headed this way. I know this place pretty well. Follow me. แต่ก็ถือว่าก่อนตู้ออกแล้วนะ ได้มา4-2 จริงๆ อยากเล่นสัก4-4 เนี่ย 4-6 ไปเลยก็ได้มั้ง 4-4 บัฟชำนาญธาตุเน้นปฏิกิริยาธาตุไม้นี่หว่าตายเราจะดองไม่ได้แล้ว มีเดนมอลาน่าอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้เคลียร์เลย เคลียร์ก่อนดีไหมเนี่ย ออกทะเลมาทุกวันแล้ว Right now, right here. Nothing lasts forever. Emerge. One with nature. A fateful offering. จริงๆ3 ห้องบนผมก็ผ่านแบบว่าใช้MC ไม้แล้วก็อะไรนะโฮโคมิชิโนบุอีกตัวน่าจะปู่เลยมั้งแบบต้องใช้อันตีปู่เพื่อหยุดไอ้มอนน่ารำคาญใน12-3 ห้องบน หรืออาจจะใช้ตัวธาตุลมรวบเนาะจำไม่ได้ Someone's calling for Razi over there. ลืมแล้ว Oh, Razi! Thank goodness I finally found you. Were you in danger? Did the wild beast scare you? Did the stars guide your way? I'm okay. All thanks to their help. เทเซอร์เลยดิซูโค้ด DMC เป่ยฟิชThank you. Thank you all.
I dare say that even the most cold-hearted Spino crocodile would be moved to tears by your kindness. เดี๋ยวนะเทเซอร์แบบซูโคสMC ไม้เปิดฟิชนี่แสดงว่าต้องเล่นซูโคสถือโปรโตไทป์แอมเบอร์เลยสินะเนี่ย Oh, it's nothing. It's all part of my responsibility as a trainee forest ranger. I'm the one who should thank you for creating so many wonderful stories for the children of Sumeru. I love them too. 3 ห้องบนเนี่ยผมโคตรรำคาญในฟองน้ำของไอ้โลมาตัวใหญ่ ชนฟองน้ำตายหลายรอบมาก เป็นอะไรที่เหี้ยจ้ะ Really? I didn't know anyone read my stories apart from young children. That must mean you're still in touch with your inner child. แล้วไอ้โลมายักษ์ก็เลือดเยอะเกินแม่งตายยาก Okay then. ไม่รู้ว่าเลือดไปล้างหรือเปล่า The นะ inspiration for my next story. It shall be about an Aranara granny who's a child at heart. Huh? It's an honor to become the source of your inspiration. Whoa. Kale looks like she's about to pass out. Hey Kale, are you okay? I'm okay. Sorry. I just got a little too excited. Are you two story lovers as well? Yes. The moment I saw you, the image of an aura giant and an aura finch traveling together popped into my mind. Oh? Who asked for my help? My sincerest apologies, but I have fans all over Sumeru. Trying to remember every last one is like trying to identify each grain of sand in the desert. Seems like Tanja has a slightly exaggerated view of what it means to be a children's author. Also, Paimon's not a finch. That's nothing to get excited about. Akara Crafts. Oh, right. I remember now. That small boat once sailed into the sea of my memory, but before long it floated away over the horizon, never to be seen again. Perhaps for the best. After all, a wild tempest was raging in Tangier Harbor. What? Paimon has no idea what he's saying. What should we do? Do you think we should get Tainari to take a look at him? Dad's saying he forgot about helping the people at Akara Crafts learn more about Aranara because right now he has something more important to do. Oh, that's what he meant! Well, there it is! All the proof you needed that this kid is Wait, no, this isn't the time for all that. Tanger, your help is pretty vital to the toy makers. You gotta do something! But the garden that blooms before my eyes is of greater importance. For therein lies the beautiful Parisara that all the children of Sumeru dream of. I, Tanger, have found evidence of Aranara activity right here in the Avidia forest, conclusively proving that Aranara not only exist in stories, but in real life too. If I manage to document the first real-life Aranara sighting, the petty problems that perplex Akara Crafts will be untangled in no time. Meanwhile, I may well be able to leverage this to assume leadership of the academia. Then all across Sumeru will know of the great Tanger living in humble Port Ormos. แทงเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่ I haven't written any papers myself, but I think you need to have a bunch of them approved by the review board before entering the academia. You also need a detailed and objective experiment record. Anyway, Tanja, what did you mean by evidence of Aranara activity? The hook's what's important in a story. The great storyteller Tanger never gives his audience the bait right away. Come with me. ตามฉันมาสิ Not that way. ทางนั้น Kale, what's wrong? Nothing. But that way leads us deeper into the Avidia forest. I'm just concerned for Tanja's safety. And I think I'm starting to understand why Razi and Tanja were fighting. ต้องตามไปอีกแล้ว ไม่ใช่ว่าไปเจอเรื่องอะไรเชี่ยๆนะ
เอาทีมวิ่งโลกมา ตู้ไทยนะนี่ก็วันสุดท้ายแล้ว อันนี้เดี๋ยวนะชิโนบุแล้วปั้นสาย EM อยู่เนี่ย Just as I expected, the promise of one of my stories has kept you hot on my heels. But this is just an ordinary tree hollow. You can deceive the eyes, but you can't deceive the heart. Look with your heart and you too will understand. Paimon's not sure what look with your heart means, but anyway, let's start by investigating the area around this tree hollow. ใช้สีสัมผัสท่านแน่ๆดูทรงนะ Hey, look! There's a note here. Could this, the handwriting's so hard to read. Do Aranara need to learn about mushroom classification? Here's another note that says, "This tree hollow is my castle." That sounds more like something an Aranara from the stories would say. There's another one here. If only I were a clever Aranara. A clever Aranara. Is the emphasis on clever or แล้วตรงนี้ก็ได้ตังค์ ดีงาม ได้ตังค์10,000 มอลลาร์ฟรีๆ เราไม่ได้สำรวจตรงนี้เลยวะ How does it feel to bear witness to a groundbreaking discovery? Exciting, isn't it? The crude handwriting may look like a child's, but don't forget, we're in the middle of a rainforest. I doubt that a child would be able to reach this deep into the forest, and I doubt even more that they would think of this lowly tree hollow as some sort of impenetrable castle. I boldly hypothesize that this tree hollow is in fact the Aranara's academia. An Aranara that wasn't so bright left a note here wishing to become a clever Aranara. I shall craft a new story for them and call it The Aranara in the Tree Hollow. อารานาล่าในโพรงต้นไม้ How's that? Don't the very words just conjure up images of Aranara in your mind's eye? Nope. ไม่เลย Well, many an adventurer knows how to take to the skies with their easily visible wind gliders, yet they do not possess the invisible wings of imagination. How about you, Miss Forest Ranger? Do you soar into the atmosphere on the wings of imagination? Huh? Me? I don't know. Yeah, I'm fine. It's just that witnessing Tanja's creative process is a little... Overwhelming. Oh, yes. Yes. Overwhelming. For now, I've decided to stay here with Razi until we witness the legendary moment when the Aranara appear in this hollow. Don't worry, I won't let the Akara Crafts toymakers down. When a real Aranara appears, their little troubles will be resolved in an instant. He seems pretty stubborn. No, I think we should return to our camp first. Tanja, in Aranara and the Three Little Fungus, it says that Aranara are very sensitive creatures. I don't think they'll show up if we stay here. Oh? Was that in the story? In that case, let's go back to camp and call it a day. กลับไปที่แคมป์ก่อน ไปที่แคมป์ในตอนกลางคืน เที่ยงคืนถึงตี 4 วันถัดไปซะด้วยอ๋อเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราได้ achievement แล้วเนี่ยเช็คก่อน หายไปไหนแล้ววะ ตายละ เราน่าจะดูชื่อ achievement ก่อน มันก็ไม่เรียงวันที่เลยนะ
ตายละหา achievement เมื่อกี้ไม่เจอฮันมักเริ่มยิงก่อนเสมอดังนั้นอย่าพกดาบเข้าไปในสงครามปืนเชียวละร้อยอินเดียนาโจนกับอินเดียนาโจนแฮร์ริสันฟอร์ดและแฮร์ริสันฟอร์ดก็แสดงเป็นฮันโซโลในสตาร์วอร์ไอฉากแล้วอินเดียนาโจนที่ว่าแบบ มันจะมีไอ้บ้าคนไหนไม่รู้แบบควงดาบอยู่นั่นแหละแล้วพี่แกก็ชักปืนมายิงฉากนี้แม่งโคตรมีจริงเมื่อกี้ได้อาชีพเป็นแบบงงๆเลยโอเค840136562สู่โค้ดโปรโตไทป์โอ้ EM 600ขัด3ใส่โปรโตไทป์แล้วยังทำEM ได้600นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ยแต่ออฟยับมากเลยพลังป้องกันเน้นๆพลังโจมตีเน้นๆอันนี้ครีเลตเน้นๆคีดาเมจเน้นๆไอชิ้นนี้ยังพอได้แต่ ER มันต่ำไปหน่อยถ้าจะเน้นวนอันตีได้บ่อยๆนะถ้ากลัววนอันตีไม่ทันสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นนาฬิกา ER แล้ว46จริงๆผมเคยเอาซูโค้ดโปรโตไทป์ลงแบบผมเปลี่ยนไปเป็นบวกโบนัสการรักษาที่แบบมี EM ติดเยอะๆหน่อยโบนัสการรักษามีผลแม้กระทั่งฮิวจากโปรโตไทป์ด้วยดันลมมันเกลือนะยิ่งถ้าจะเอา EM 3 ชิ้นเนี่ยแล้วแบบมันหายากเกินเปิดดับเลนเหรอไฮเปอร์บลูมได้เนี่ยนาฬิกา ER ลงคีย์เลทเยอะดิเลขสวย ER 180แอบเสี่ยงอยู่นี่เนี่ยต้อง perfect counter โอ้พลังป้องกันโคตรแน่นมีคีย์เลทพอไปลงคีย์เลทเยอะเนี่ยโอ้ดาบเลนสไลเชอร์เป็นดาบ EM ใส่หมวกคีย์ดาเมจยังทำคีย์เลทได้ถึง60นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยคีย์เลท9คีย์เลท12คีย์เลท13คีย์เลท12คีย์เลท7เยอะทุกชิ้นอยู่ไปทำฟิชก่อนใช่ไหมสติงเลดจะบอกว่าฟิชผมก็ยังใส่2ฟิลลี่2กายเลยนะแล้วก็ธนูก็ใช้ BP อยู่เพราะว่าใส่สติงเลดแล้วคีเลดยับมากมันลงคีเยอะก็เลยก็เข้าได้ใส่หัวคีเลดนี่สงสัยคีเลดรอบไปสัก90ได้เลยมั้งเนี่ย MC ไม้เดือดอยู่เนี่ย EM ER ดอกไม้ใช้ได้ขนนกใช้ได้เนี่ยอยากได้ขนนกแบบนี้ให้การวีรีเวิร์สเมลจังโอ้ฟื้นฟูโคตรแน่นชิ้นนี้ยาเท่าไหร่200ฟาโวก็ได้อยู่จริงๆยังอัพไม่เต็มด้วย56 57 58 59 60 61ถ้าดาบเต็มได้ไหม
ยามาอีก6ก็เป็น239ยาพอๆกับผมเลยผมก็ทำยามา240แหละอันนี้คือ MC พับไม้ของผมแต่ผมใช้แซกนะเพราะอยากแปะท่าทีๆ EM น้อยมากหาถ้วยโบนัสไม้ไม่ได้เลยแบบใส่ถ้วย ATK ไปอันนี้ผมใส่4ไม้อันนี้ลงฟื้นฟูอันนี้ ER ไม่สิคีย์เรท EM คีย์ดาเมจแซกขัด5อันนี้ผมมี2 เล่มฟาโวให้จีนใช้ มีอยู่แค่นี้สินะอาคิล่ามี2 เล่มแยกใช้จริงๆผมอยากได้ดาบฟาโวเพิ่มอีกสักงานนั่นแหละแต่ตัวอาวุธมันก็จะไปแล้วผมเปิดไม่ทันอะตัวอาวุธรอบนี้มีฟาโวอีก ผมไม่ได้เปิดตู้อาวุธต่อเลยนับจากฟรีดอมแต่ตู้อาวุธรอบหน้ามันก็เสียวอยู่เหมือนกันเพราะว่าตู้อาวุธรอบหน้าจริงๆผมก็อยากได้เอบอสนะแล้วก็อยากได้ลัสด้วยเพราะว่าผมขาดลัสอีก1เพื่อขาด5ให้โยยมิยะแต่ว่ามันมีโดนัทอะก็เลยไม่กล้าเสี่ยงเบนนี่เปลี่ยนไปใช้ดาบคาสุเมรุเหรอดาบคาสุเมรุก็ดีนะเบสถ้าก็เลยมีใครพลาดไอ้ดาบเนี้ยไปอะไอ้ดาบเฟสเตอร์ลิงเนี่ยดาบคาสุเมรุมันเข้าท่าคนที่มาทันอีเวนต์เนี่ยคือได้เปรียบจริงๆนะดาบให้ยาเยอะดีเบส ATK ก็พอใช้ได้เปิดโยยแต่โยยไม่มาผมขาดลัสอีกอันหนึ่งจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ขาด4แล้วอยากแรงกว่านี้อยากทำคีย์ดาเมจเพิ่มอยู่แต่ขี้เกียจแล้วลัสทำคีย์เลทยากมากอันนี้ลง EM ใช้อยู่ EM สัก100ก็ไม่น่าเกลียดละเล่นกับซิงชิวมีชิ้นแน่ลงคีย์เลทเยอะหน่อยมีลงแฟต SP ไปรอบเดียวอันนี้ผมใส่เอา EM เอาลัดผมไปแล้วโยนมาไม่ได้หวงจัดเลยผมลังเลเลยว่าตัวอาวุธล้มน่าจะกดดีไหมแบบไม่ใช่ว่ากดแล้วกดได้โดนัทมานะคือผมมีโคโคมิก็จริงแต่ว่ามันเป็นโคโคมิซับอะซึ่งผมรู้สึกว่าแค่ใช้ทีมลิงเทลแม่งก็ดีแล้วเล่นตีฟรีสกับอายากาศเชิญเถอะเนี่ยแย่เลยถ้าได้โดนัทมาตื่นเต้นที่คืนworried about Kale since last night, even though she kept telling us she was okay after. Anyway, let's go find her. Hey, look! Aren't these Kale's footprints? But why are they headed towards the tree hollow? So Kale came back here alone. Is she waiting for the R&R to show up? And I thought this was a place nobody knew about. I never thought Tanja would find it, or that I would run into the Traveler in Paimon. If I'd known, I would have just told the tree hollow instead of writing it down. There must be another way to practice my handwriting. คอเล่เป็นคนเขียนแล้วเนี่ย Now I've created a whole new problem for myself.
What do I do now? Oh, no, that won't work. I should be writing something that an Aranara would never say, so that Tanja won't mistake me for one of them. But what should I write? Oh, I've got it. There's no way Tanja could see this as the work of an Aranara. So the evidence of Aranara activity we saw during the day was actually evidence of Kale's activity. ร่องรอยของอารานาราคือร่องรอยของคอนเล่ Why didn't she just tell Tanja? ความลับของเธอ Right. Kale told Razi that he could tell any secret to a tree hollow. Must be because that's what she does. And now she even writes it down. Yeah, you're right. We'll keep her secret for her. Oh, looks like she's almost done writing. Let's head back. เนียนเว้ย Aha! There's a new note just as I expected. Yes! It's the same handwriting, which means it must have been written by the same Aranara. Let's see what it says. Ooh, what could it be? I want to visit Mondstadt during the Ludi Harpastum again? อยากจะเข้าร่วมเทศกาลลูดี้อ๋ออันนี้พูดถึงเหตุการณ์ในมังงะก่อนที่นักเดินทางจะมาถึง No, that's impossible. This must be some kind of mistake. How could an Aranara go to Mondstadt for the Ludi Harpastum? Even I would never write that into a fairy tale. So, in other words, the notes can't have been left by an Aranara. Yeah. If you ask me, they were probably left by a passing merchant from Mondstadt or something. No, I refuse to believe it. I can't. What do you mean you can't? It's not like it'll take you a huge amount of effort. You've written so many stories beloved by the children. I'm sure you can help create carvings that are just as successful. No! I can't do it. I thought that if I could find an Aranara, I'd be able to help Akara Crafts. But it was someone from Mondstadt all along. เป็นแค่ชาวมอนสเตอร์คนหนึ่งสมบูรณ์ได้เนียน You managed to write all those stories without ever having seen a real Aranara, right? What makes this so different? Razi, you tell them. Really? Can I? Yes, it's fine. Tell them. I know this is the moment you've been waiting for. Okay. Kale, Traveler, Paimon, do you remember when I said that there was a secret I didn't want to tell anyone? I didn't want to tell anyone the secret, but it made me feel very sad and also turned Dad into a completely different person. So, I think I should tell you. Dad isn't the one who came up with all those Aranara stories. พ่อไม่ใช่คนแต่งนิทานนี่ What? Hold on. So if Uncle Tanja wasn't the author, then... It was me. ราซี่เป็นคนแต่งนิทาน Dad's been telling stories in Port Ormos for as long as I can remember. I always got to listen to all his new stories. Every night, Dad would give me a Zaytun peach for dinner, and I'd eat it while he told his stories. The Zaytun peaches were delicious, but Dad's stories were really bad. He always uses sentences that are really hard to understand, But Dad kept on going, telling his stories again and again. One time, he even borrowed a camera from Lord Sangema Bey's shop and got me to take pictures of him in action. Dad showed me the picture and said that it shall become the precious record of Sumeru's best storyteller early in his career. Even though I only had Zaytun peaches to eat and not so great stories to listen to, I was happy. Then one day, I tried telling Dad a story I came up with. Dad seemed really excited from the very beginning. He looked really happy. He lifted me up high into the air and told me to continue.
He lifted me up so high that I was looking down at him. As I continued with my story, I saw his expression gradually change. And when I got to my favorite part, Dad started crying. I guess he must have been moved by my story. When Dad put me back down, I looked up at him again, but now he had a scary look in his eyes. You remember it so vividly. It's not only Rosie. I too remember every detail of what happened that day. After that, I gradually grew in fame and started making money. I became Sumeru's best storyteller, just as I always dreamed. กลายเป็นนักเขียนนิทานเลย Finally, we could afford more than just Zaytun peaches for dinner. I thought it would make Rosie happy. I was really happy at first, but then everyone started calling me Tanja's son instead of Rosie. I kind of guessed why, but I also didn't want to believe it. Dad got busier with things that had nothing to do with storytelling, like that request from Akara Crafts. So I made up my mind that this time, I just want to be good old Rosie so that Dad will become good old Dad again, instead of Dad the way he is now, starting every story with, dedicated to my dearest Rosie. I prefer my dad how he used to be, stumbling over words and not knowing how to end the story. That's why I decided to keep how I imagine Aranara to look like a secret. Wait, Paimon gets it now. To sum up, all of Uncle Tandra's fairy tales were actually stories written by Rosie. นิทานที่คุณแทงเกอร์สร้างขึ้นมาจริงๆแล้วแกรซี่เป็นคนแต่ง And because Rosie didn't want Tandra to keep living a lie, he refused to help him with the Akara Crafts commission. Yes. That's why I tried looking for possible evidence of Aranara. But it turned out that I was just being a clown. I'm a terrible father. I'm sorry, Rassi. I'm so sorry. And I owe you all an apology too for wasting your time. Rosie's the only one who can help Akara Crafts. If you can manage to persuade him, that is. Are we gonna let this happen? You want me to help Akara Crafts with their carving? Well, I did mention what the Aranara look like in my stories, but to make a carving, we might need more details. Kale, Traveler, and Paimon, I might need your help on this one. I've never really left Port Ormos before. This is my first time in Gandharvaville. Well, Sumeru is so much bigger than I thought. Seeing new places has given me loads of new ideas for my Aranara stories. So I want to visit more places in Sumeru. That way, I can help Akara Crafts create an Aranara carving that everyone will love. And I also want to take pictures of Dad everywhere that we travel to. You still want me to come with you? Yeah, of course. Come on, you're the best dad ever. ทำไมเราแอบซึ่งพ่อลูกคู่นี้วะ This is the happiest Razi has sounded since we met him. I want to thank you, Kale. Huh? Me? You told me about telling my secrets to a tree hollow. Even though I didn't have the time to find a tree hollow, telling everyone my secret made me feel so much better. Yeah. It's hard to keep too many secrets. And there's no need to hide our mistakes from others all the time. I made a lot of mistakes back in Mondstadt. But when I look back on them, it all feels more like a new beginning. อันนี้พูดถึงเรื่องในมังงะเลยพอตอนนั้นคนแรกก็ไปเจอกับแอมเบอร์ในมอนสเตอร์เจอแอมเบอร์เจอลิซ่าเจอเคย่าแล้วก็เจอจีนมั้ง I'm sure this experience will be the same for Tanja. Yes. I'll do my best to become a good father again. แต่ตอนเจอคอนเล่ในมังงะเนี่ยถ้าเทียบกับตอนนี้นะตอนแรกเราคิดว่าคอนเล่เป็นผู้ชายด้วยซ้ำอะแต่พอโตมาโตเป็นเด็กผู้หญิงน่ารักเฉยเลย Wait. Did you just say you've been to Mondstadt? I just passed by once. Never mind that. Come on now. Akara Crafts is waiting for us. ความจะแตกพอ Let's go, Razi. Grab that camera and see what hidden
information you can discover along the way. นึกว่าจะความแตกซะละ Okay, let's go. Come on, Dad. เรื่องของเด็กๆนี่มันก็น่ารักจริง And watch your step. แอบซึ้งจริงๆวะไปถ่ายรูปสัตว์ป่า กล้องนี้โอ้ได้ไพ่หมด10 ตั้ง 80วะหรือว่าเราควรจะมือลั่นสักโลดีวะ จริงๆก็อยากได้เทพไม้นะ แต่ว่า อยากได้กลุ่มดาวคอเล่ด้วย แต่ไทยนาลีออกจะเป็นไงนะ 1 โลก็ลั่นได้ ถ่ายกันหูตาแตกจริงดิ เฮ้ย4 ดาวอยู่ โอ้ขอเล่ใหม่ละ เยี่ยม เมื่อกี้ได้42มาแล้วนะ ที่ได้ฟรีอ่ะ แล้วก็นี่ก็43โอ้ยขาดอีก4 นึงว่ะ ขอเล่43 กลุ่มดาว เพิ่มเลเวลสกิล E อันติต้อง C5 ว่ะ ถ้าโคเล่ C6 เลยที่ไทนารีไม่ออกนี่คงแบบยังไงวะเนี่ย เยี่ยมเลยร้านค้ากิจกรรมมีอะไรบ้างเฟอร์นิเจอร์โคกปิบ ชื่อแม่งอะไรวะเนี่ยยืนไม่ยืนแหละ เป็นเด็กดีพักผ่อนโคกปิบพูดเอาเสือที่ดีต้องร้อง6 ปิบโฮโฮฮีฮีแงแงแต่ละชื่ออะไรวะเนี่ยฉันฟังอยู่สวัสดีจ้าว่ายังไงนะไม่ควรเป็นแบบนี้สิคนค้าขายชาวป่าผู้ทำนายแต่ร้านแม่งมันเป็นเล็บเฟอร์นิเจอร์เลยวะคล้ายๆกับอีเวนต์ตุ๊กตาหิมะคราวนั้นแหละมั้งเนี่ยผมที่เปิดหาไม่ได้เลยพอซ้อมพิตี้เศร้าเลยโอ้มงกุฎด้วยเราต้องห้ามพลาดอีเวนต์นี้จริงวะ300,000 มอลาเชี่ยต้องรีบละเราจะดองมากไม่ได้อันนี้ก็ไม่ต้องมีเควสดิเราก็ยังทำเควสเทพเจ้านั้นไม่ได้ดิเพราะว่าติดเควสนี้ถูกเควสอื่นใช้งานอยู่ลาดตระเวนป่าลึกเควสไทนารีก็ไม่ได้ทำเลยงั้นเราทำไปถ่ายรูปก่อนเดียวสัตว์ประจำถิ่นของซูมิรุเนื้อเรื่องผมคิดว่าในเรื่องที่นารีคือจะมาทำทีหลังอะเพราะว่าทำตอนนี้คงแบบขี้เกียจจริงๆอะ นี่ขนาดนี้เราก็ยังดองไว้อยู่เลย
ดูดเหรียญมาโอ้ยเชี่ยเรากลับไปเริ่มตรงนี้ได้ปะเมื่อกี้เราเก็บเหรียญไม่ครบแม่งเลยโอ้ชนมั่วไปหมดละเรียบร้อยอันนี้บอสอีเวนต์อันหนึ่งก็ได้ที่จริงได้ 3,000 คะแนนก็ได้ของครบแล้วมาต่ออันนี้น่าจะทำง่ายสุดแล้วมั้งเนี่ยค่อยๆทำไปเควสมันน่าจะอยู่ยาวจริงกี้เราเหลือไพโมจิมเท่าไหร่80นี่มีอีเวนต์อะไรไล่เคลียร์โม่ไปหมดเลยไฮเปอร์บลูมเบ่งบานเน้นปฏิกิริยาธาตุพืชสินะหมดแล้วเหรอมีอยู่แค่นี้เองเหรอกระจอกจังมันโยนไปไหนวะยังมีเนื้อหมดแล้วเนี่ยอุ้ยโดดไม่ติดอึ๊บโดดเข้าไปอึ๊บเราแบบเนื้อเรื่องไม่ไปถึงไหนเลย คือจริงๆก็อยากจะทำเควสเทพเจ้าให้จบนะแต่ว่ามันติดที่ว่าต้องทำเควสอีเวนต์บางงานก่อนถึงจะทำต่อได้เพราะมันติดชนกันอีก ก็เลยออกทะเลมาหน่อย
ชิโนบุเราก็ใส่ ตอนแรกผมใส่สีเทนาซิตี้แล้วเปลี่ยนมาเป็นเซตใหม่เนี่ยใส่สีจีเลตดรีมแต่หมวกเนี่ยผมใส่หมวกโบนัสฮิวนะ ผมรู้สึกว่าใส่หมวก EM มันฮิวเบาไปจริงๆใส่หมวก EM ลองแล้วมันก็ฮิวแรงกว่าไม่สิฮิวเบากว่า แต่ว่าไอไฮเปอร์บลูมมันแรงกว่าแต่จริงๆไอหมวกนี้มัน EM ติดตั้ง77มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะผมว่า EM เกิน700ก็สวยแล้วก็เลยแบบขี้เกียจเปลี่ยนจริงๆจะสามารถสลับกับซูโคเร่ได้เลยเอาหมวกโบนัสฮิวให้ซูโคแล้วก็ให้ซูโคถือโปรโตไทป์มันก็ได้อยู่แต่เมื่อกี้ผมเห็นดาเมจเขาก็ไฮเปอร์บูมทีละ 20,000 กว่าอ้าวแม่งตายก่อนดิ ไม่น่าเลยคือไปลองในอบิสเนี่ยก็ไฮเปอร์บูมดอกละ 23,000 25,000นี่แหละแต่ถ้า EM 3 ชิ้นเนี่ยก็น่าจะเกือบ 30,000 เลยแรงอยู่นะแต่ว่าดอกไม้ผมมันไม่มี EM อะถ้าดอกไม้อันนี้มันเป็น HP พลังชีวิต 20% ถ้าเปลี่ยนเป็น EM สัก 80เนี่ยคือแบบไฮเปอร์บลูมตุ้มตามแน่นอนแต่ก็ควรมีเลือดไว้ระดับหนึ่งให้มันฮิวแรงบ้างเดี๋ยวนะ23,000อ่ะยืนเฉยๆก็ตายอ่ะแม่งหมดยังอีเวนต์นี้น่าจะมีอยู่แค่นี้มั้งลาดตระเวนป่าลึกเนี่ยมี4 อันเรียบร้อยมังกรหลับไหลกลางป่าโอ้ได้ตังค์ดีว่ะแล้วเราก็แลกของพวกนี้แลกไพโมเจมก่อนเนี่ยจะเอามาเปิดกาชาต่อ240ดีงามแลกรวดเดียวแม่งเปิดได้อีก2 โลจัดไปคำๆอุ๊บมือลั่นแล้วทีนี้เราเหลือเหล็กอันนี้ยังไปสู้มอนง่ายกว่าได้ไหมละเราน่าจะมัวแต่ไปตีบอสตัวนี้บ่อยกว่าเพราะว่าไปฟาร์มของอัพโคเล่โหของดีวะดีเลยเราจะได้จัดการในของพวกนี้รวดเดียวแลกไพ่โปรเจมก่อนอันดับแรก
เราจะแลกไพโมเจมตังค์แล้วก็สมุดอัพตัว แล้วแลกมงกุฎเป็นอันดับต่อไปโอเคแล้วก็เหลืออีกจุดหนึ่งจริงๆมีตรงนี้ยังได้ปลดเลยนะมันอยู่ไหนวะทำไมเราหาไม่เจอวะเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะไม่ใช่ว่าอยู่ใต้นี่นะไม่ใช่หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ เราเริ่มกาวแล้วแม่งเลยยิ่งเดินดูตำแหน่งแบบ หลอนละอ๋ออยู่ข้างบนก็ว่า โถเลยเราก็เดินหาตั้งนานอยู่ อยู่ข้างล่างโอ้บ้าจริงไงต้องจัดมาแล้วเอ๊ะเราพลาดตรงไหนไปเหรียญหนึ่งหมดแล้วมั้งได้ของครบพอดีนี่เราแม่งไล่ปั่นอีเวนต์รวดเดียวเลย 3,000 คะแนนก็ได้ของครบแล้วอันนี้มันต้องแอบอยู่ตรงไหนแน่เนี่ยโอ้อยู่บนนั้นจะขึ้นไปเอาไงวะเนี่ยก็มีสักทางหนึ่งที่จะมาได้ช่างอะมาตรงนี้ก่อนหัวลูนกาดยักษ์วันนี้ก็ยังไม่ได้แก้พัซเซิลเลยเราดองเยอะไปแล้ว จะมาไล่ทำตัวเดียวไม่ได้นะไม่ใช่หรอนี่เราแบบพยายามมั่วโดยที่ไม่ดูไกด์เลยนะว่ายิงจุดไหนอ๋อได้เฉย Glad there weren't any poisonous mushrooms inside. เรานี่ไซด์ดีเอเซนดีจริงๆว่ะ
ฉันเกลียดเด็กเส้นดีอย่างเธอจริงๆไม่ใช่ละไปนอนแล้วนะครับมีเรียนเช้าเดี๋ยวตื่นไม่ทันงั้นก็ฝันดีครับผมฝันดีครับผมก็คงแบบว่าไลฟ์นี้ก็แบบไล่เคลียร์อีเวนต์นี่รวดเดียวไปเลยเนี่ยเควสเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบหน้าเพราะว่าแค่อีเวนต์นี้เราก็ดองไปเยอะแล้วเดี๋ยว Allow me. Try this on some. Oh, well then. The fuse is lit. เควสโลกอารานาล่าผมไม่ได้ทำเลยแต่หูตาแตกแน่นอนนะแย่เบยกินเราได้ไหนวะเนี่ย40ไพโมดเจมมันหอมหวานโอ้งั้นเหลืออันนี้ค่อยกลับมาได้มั้งอันนี้ได้ไพโมเจมอย่างละ40เลยใช่เราต้องมาไลฟ์บ่อยขึ้นแล้วก็ห้ามไลฟ์ดึกไลฟ์เข้าก่อนนี่แบบไลฟ์ทีตี 1ตี 2เนี่ยเลยล้าง่ายจัดกดไปกี่โลแล้ววะเนี่ยยุ้ยมีคนไม่นอน ใช่สวัสดีครับผมก็แบบช่วงนี้มันไล่ปั่นอีเวนต์นี่หมดเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้แก้อีกเนาะต้องแก้พัซเซิลระหว่างทางด้วยเยี่ยม สายดองที่แท้ตัวยังไม่ง่วงก็ไลฟ์ไล่เคลียร์อีเวนต์ไปจริงๆกว่าผมจะหลับก็ตี 3กว่ามั้งก็คือแบบไหนๆก็ไหนๆละรับไอพรดวงจันทร์แล้วก็ทำเควสประจำวันทำเสร็จก็ผ่านเลซินแล้วก็นอน เป็นอย่างนี้ประจำเลยล่ะ Try
นี่มีอะไรอีกนะเอาละโดดลงไปชึบอีซี่มาก40ไพโมดเจมแล้วก็ไปอันนี้ต่อเปิดได้อีกหลายโลเลยก่อนตู้ไทนารีจะออกตู้ไทนารีออกพรุ่งนี้มั้งเช็คก่อน15 ชั่วโมงจริงๆผมรอเทพมาอยู่นะแต่ก็กดไปพบผมอยากได้กลุ่มดาวคอเล่คอเล่ C3 แล้ว นี่เราพลาดจุดง่ายๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยอุตส่าห์มาปลดเสาวับตรงนี้แต่ว่าเราไม่ได้มาเก็บเดนเดลคูลัสเนี่ยนะเหลืออะไรวะทำอันนี้ก่อนเนี่ยให้ระบบนำทางมานี่มีคนยังไม่นอนใช่ฉันเองไงล่ะ พัสดุนั้นเราย่าจะไม่ได้แก้มั้งเนี่ยโตลุงโลด เราคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งรอ รอพรดวงจันทร์ลีอย่างเดียวเนี่ยกับเควสประจำวันเนี่ยเวลาเควสประจำวันครั้งแล้วมันรู้สึกมันนอนไม่ลงอ่ะ ต้องเรามันรีตี 3ทุกทีเรานี่โหนเป็นทาร์ซานเลยโดดเดียวอีเวนต์อันนี้ง่ายวะจัดไปเหลืออีกกี่อันวะ2 อันมา
เปิดเล่นอีกสักโล160พอดีมั้งยังอีกประวัติยังไม่ได้อัปเดตนะเพราะว่ายังผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงนับจากที่กดล่าสุดผมกดได้คอเล่ C3 มาอีกแล้วก็กดต่อไปอีกไม่รู้กี่โลจำไม่ได้ตอนนี้คืออันนี้ยังไม่ได้อัปเดตก็40 โลมีการันตีถ้าสมมติว่าผมกดไทนาริไม่ทันก็รอข้ามยาวๆไปยันเทพไม้เลยเควส BP รอบนี้เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกเวลเดียว BP จะตันแล้วล่ะเหลืออะไรถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายเลย อันนี้เข้าท้าทายสรุปเราต้องรีบเคลียร์ก่อนที่ตู้ไทนาริจะออก BP เวลตันได้อีก600กว่าไพ่โมเจมมั้งเดี๋ยวนะให้อันนี้มันทำทางก่อนโอเคข้างหน้าเราตรงนี้เรายังไม่ได้สำรวจเลยมั้งเนี่ยLooking for a fight? Hunter becomes The fuse is lit. picked the wrong test subject. ยิงติดเลยวะ Stand with me. โดนขังกรงไม่เป็นปัญหา ทำดาเมจทะลุกำแพงไปทะลุกรงไปเลยเป็นวิธีที่เกรียนมาก โอเค มา ทำทีเดียวหมดเลย โคตรง่าย เหลือเนียนเดียวละ
ติดโฟเซนอีกว่าจริงๆเควสโลกก็ อาจจะต้องทำนอกไลฟ์ก็ได้มั้งทำในไลฟ์นี่เบื่อตายเลยแล้ว เห็นว่าเควสโลกยิ่งยาวอยู่ ไม่รู้สิ ไม่น่าเป็นสายดองเลยมาทำนี่มาทำทีหลังนี่มันกดดันจริงๆเลยก็พยายามบอกตัวเองว่าไม่รีบร้อน ใจเย็นเกินเราโอ้ยหลงทาง เย่หมดแล้ว ก็แจกในระดับหนึ่งเลยนะทีนี้เหลืออะไรบอสนี่ไม่รีบอันนี้ครบแล้ว อันนี้ไม่ได้ไพโมเจมยังไม่รีบเท่าไหร่ ถ่ายรูป แต่มันได้ตังค์เยอะจริงๆนี่นะกับสมุดอัพทาเลนต์แลกมงกุฎก่อนเลยแบบนี้ แล้วก็สมุดอัพตัวหินธาตุแรกหลังสุดแกะสลักไม้ชิ้นส่วนไม้แกะสลักใช่อันนี้เหรอ ต้องทำอะไรวะ อ๋อ ต้องทำเควสพาร์ทนี้ก่อน ไอ้เควสเทพเจ้า อันนี้ไม่รีบ If the Arataki gang stirs up any trouble, I'll drag every last one of them back to apologize. ใกล้จะตี 2แล้วอันนี้ครบแล้ว จอมโจรทหารรับจ้างอ๋ออันนี้ยังไม่ได้ทำเหลืออีกอันหนึ่งอยู่ข้างบนพอดีเลย เชี่ยคอเล่เราโยนไปไหนวะเนี่ย Out of my way!
จะหมดแล้วมั้งนะโอเคอันนี้หมดแล้วตังค์ให้เยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวต้องเลยเช็คดูก่อนว่าตังค์เรา มีเป็นล้านอย่างวะเนี่ยร้านอีเวนต์แม่งให้ตังค์อย่างเยอะเลย ตอนแรกจนมาก อัพอาร์ติแฟกต์อัพอาวุธ อัพนู่นอัพนี่แล้วหมดตัวเลยไหนจะต้องอัพทาเลนอีกโอ้ล้านสองเลยว่าจะอัพฟาโวนี่อันหนึ่งแร่พอวะ น่าจะเกือบหมดครั้งแล้วเนี่ยโอเคฟาโว90ไปอีกอันหนึ่งไอดีนี้แม่งขาดแคลนแร่อาวุธมาก ฟาโวแยกใช้จริงๆอยากขัดอันเนี้ยแต่ว่าให้ตัวอื่นใช้เพิ่มก็ได้นี่แซกขัด2 เล่มนะนี่แซกขัด4ขาดของอัพอีกดันเปิดตี 3นี้อย่าบอกนะว่าต้องทำเควสอะไรก่อนเนี่ยใช่มั้งบางทีตำแหน่งมันก็ชวนเรางงได้ ว่ามันอยู่บนเขาหรืออยู่ในถ้ำเอาละขึ้นมาบนเขาแล้ว นี่ก็ยังไม่ได้แกะปล่อยพัซเซิลนี้ไปเฉยๆไม่ได้แล้วเชี่ยโอ้ยปาไม่ออกโอเคไม่มีเสี้ยนน้ำอยู่แถวนี้ละได้ตังค์มาอีก10,000ถูกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกแก๊งทหารรับจ้างตัวรวบมอนได้มาเนี่ย
คาซึฮะ MC ไม้แล้วก็อะไรอายาโตะแล้วก็ชิโนบุเข้าท่า There's still a long road ahead. The wind knows me. Dissipate. Into the wind. มันฐานรับจ้างก็มี5 อันใช้ได้ไล่ไปแต่ละจุดเลยขอตัวไปนอนกันนะ ฝันดีลงหน้าครับผม ฝันดีเช่นกัน ไลฟ์ยาวๆเลยวันนี้ Looking for trouble? The wind knows me. As one with wind and cloud. Scatter. Spring forth. Cascade. Our bond is strong. เรียบ เอาตี้ธาตุไม้มาก็ไม่เร็ว รวบมาแล้วก็ไอเปอร์บลูมทีเดียว หายหมดอะชิโนบุแล้วก็ EM 700 กว่าไฮเปอร์บลูมดี 20,000 กว่า ก็ใช้ได้ ถ่ายรูปเสือ สมิงเขายาวเล่นหาง เดี๋ยว นี่เรามาถ่ายทำสารคดีสักถ่ายรูปเสือ ถ่ายรูปสัตว์ประจำถิ่นซูมิรุ2 ชนิด ลองถ่ายรูปเล่นๆดิ ห้ามถ่ายรูปซ้ำแต่ขอโทษทีนะ หมดประโยชน์แล้วก็ตายซะ กลายเป็นเนื้อไป ถ่ายรูปแล้วหมดประโยชน์แล้วก็ตายให้หมดซะ โคตรเหี้ยเลยเรา เนื้อเสืออร่อยจริงนะ ไม่รู้สิ One with nature. Fallen leaves adorn my nut. Propagate. Germinate. ไฮเปอร์บูม 27,000 เลยเหรอ เอาเรื่องอยู่อะรู้สึกคุ้มแล้วที่ปั้นชิโนบุ EM แต่อาร์ติแฟกต์ EM มันหายากชี้เชี่ยเนี่ยกว่าจะฟาร์มได้ EM แต่ละชิ้นเป็นประสาทจะแดก
อย่างที่ฮูคักว่าไว้ตอนเราส่งคาเซียไปแบบทะลุกำแพงตังไปร้านมั้งเนี่ย Into the wind. One with nature. ชอบเสียงตอนฟันของไอ้ยาโตะจริงอะชบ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 คมดับพิรุณเงาชิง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 ยังจำเสียงภาคไม่หายเลยเสียงแบบหลอนจัดเลย Welcome, welcome. Mind the danger. You are not welcome here. Into the wind. As one with wind and cloud. This way. Oh. Springboard. Cascade. หมดแล้ว ก็ยังแรงไม่ได้ พวกนี้เราแลกหมดแล้ว ก็แลกได้แต่สมุดรับทาเลนอะไอหินธาตุแรกหลังสุดอะเพราะว่าเราเริ่มมีล้นละ แต่สุดท้ายพอทำหมดแล้วก็แลกของหมดร้านได้อยู่ดี โอเค ไปนี่ต่อ ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูป ถ่ายทำสารคดีสัตว์โลกที่น่ารัก น่าชัง Stand with me. The wind knows me. Be still. One with nature. This way. คิดถูกแล้วเอาคาเซียมาเนี่ยรวบทีเดียว ไอเทมกองกันเลย เอาเรื่องอยู่ All yours, should you have any use for them. Kamisato Abi. Suiyu. Into the wind. Fallen leaves. Adorn my Terminate. Propagate. Out of my way. มองหาอะไรไม่เจอเลย หลงทางในดินแดนคาเซีย The wind knows me. อ
One with wind and cloud. Springboard! Be still. Yeah, yeah. โอ้โหรวบมาเก็บไอเทมรวดเดียวนี่มันสะดวกสบายจริงวะแหล่งฟาร์มไอเทมชั้นดีเลย Time to go. ไอ้นี่เราแก้พัซเซิลแล้ว อีเวนต์ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะข่าวหลังต้องห้ามดองอย่างนี้แล้ว ต้องทำรวดเดียวเลย One with nature. I'll settle this. The wind knows me. Clouds hide. The birds call. ที่เราเคลียร์ไปหมดยังวะเนี่ยรายการหนึ่ง